Andalio. Ya ves. Tu ajira na mata mwaga serikali atoke watoto wetu watiani akuje atembele hii barabara ambie kontrakta amarisi otherwise tunabuka kama kazi imeshindikana ambia mheshimiwa Alfa atoe nguo ambie kontrakta amenyesha wananchi wa barabara Warure notice ya 2 weeks. Tumepeana notice ya 2 weeks. Tutaenda maandamano kama huyu contractor atatufanyia kazi. Otherwise, tunaenda sawa sasa. Nara inakuwa kazi wao. Omo waziri. 1 minute. Because you said that go ina. You niende kama hiyo, ubekitira sawa. Yes, sawa. Akabwata birecha akamoninga ninga akatachirase basi ono ikona tumwa no musani ono tabi motiso na iko kwenda mure sino musani ono tabi ngakora chiko kwenda korero minyoka ogendo ntemerie family yobatebi no tore na barabwo omwanchi oyo ni gakoro kwa omosike asimba arati omanya gontebi ngagogo iko otebi abantu nga nabakwaniri atigana atinari bagebyo obakwaniri omanya gontebi nga omonginoria orwarete manya abantu bamintonga werure kobeko koboko agende nyagitari arengwe buya mulakima goteba magonte byasenga njatacha tenene libagerio nge omongino yo chiri bukomi akobeka mutekebele kenawo abumbu ya nando babatebenga na yo moelio na mumuinyore na bakonya kuruma yasae kara mwa magoro ekeragoboria mwanje molino mondo ina mayago kora tiganya sa mosese tiganya kotisaria Go down and I will go down.
Mosigisi omo director itubuye chae otomire 1000 shillings. Akimoko mataebia. Manager CDF. Alafu mwasiri obe yake na bagani barina tarora ino mo wito kesa ile morwa manager please. Nyakero gombye muno sana abantu bonsi abana banya wacha asenge jogo ja wakera wa okwaheri ebyo mintevanis obutu tigangiri bagya ko bakwani mwenzi asere tari Yesu mbya mule mwenzi ga Bwana Yesu asifiwe sana. Inje chembo onde constituency manager so kwa niaba yo mochumbe umheshimiwa Alpha Miruka nganto bawoja senkeye ronde depore ya bene asenka yo muwako mutu asenge njo sirio mwana oye umwanjwe Evans amo no ina Ruth asenge njo sirio mwanjwe abana baye igonte byangiche ndende pole ya bene litugeri ganko balenga lakini asenge nyuma ndende lituguri ati kabere numero bilinene babwatega alia national government kangocha ndeta mona maiga moko poke bawe mheshimiwa Alpha yamono sana lero tuacha korupole nande no matanga tuacha familia ichanete asobo sirio yo mwabo na indundo ichanete asobo sirio mwana itetaya asenge chalenge football ngiya ona asenge chiti kokwana mangana mange na boli kugaiga bire ninya ile senge jonjino mutumwa kana atumi kana dabi kuonkoira lakini renda ayo muchumba ntebi igantebi ase familia yeiga anga chibesa ngachirikubere na bamurabaria bakorosia oinagana na yende boigo ontebi musangano kurochira kwezi lokugani kwa era masabaye nga moseberanie omongi na Ruth ekiagera liugiria mwanya banto na liugiria nyasa koigwa ote museberani bono muno korugaiga nyasa koro kwanja kwaye egaranya akoboko gwena igomba reba njiro tigamba saba senke biamona sana umanya kubwata ngachi besa chie lwisana ibere onte binge omondo yokoboko anyako guramba lyogo nendo sonye sai inende igere byosero bobi alafu omwana olio yo mutangi onte buna ujo chake skuru tumumuke omwana oyo na mwaka ndre fisi tangani na shopping na mokorera na mama sinamba be otiga ndo be wanya sana igante bimo koboko igotiko be kaga ya sani igomo igosebeka wa koboko standard ya nyumba yake sukana hilo tumbe 200 tembe mama asante wasiri echate Ando vai tutela malaka maji. Ando vai tutela malaka maji. abana banyasamu ine nanchiranire nsene nkongo muntu tako ngaina gento mugusia gateba kinu birore ukagembinde inkoga ninaende komenta gukina ebinarurire goikaiga yaja byesanire imantara kwane kyandetaka nanchire mbaretera makwani kurweso umwana one nyabuari mamu mintu jeni oliosirete nante ebitata kinyasara gwanchiro ikebuya ubairira makwani yo gwanchani no murembe tibeti kukwana muone nse naboko koraki nabokorosa kuyamono abana banyasare umarietane duke mainga echante ngambo machoge bora buseito na machoge bora buna chache ngano ngiboire nganka nacha kuleresi umwana minto ga ukurukunga Ruth umwana mintevans Dita itukuwa na mangana mange mbaerese nga process kitu etire gocha umwana mintevans yatarakwa niga achichite I'm the very first person umwana uri mintekera buri mwene FA kumuira kugenda Eldoret
I'm the last person yako akironte bimu mwana umituna yora understand you burungo itera abandi babwete gonkiroche mkonye fair no nyane yerigo yemo minyoke na atembira bana bamite senkunyara. Even my sister can tell you ga nimejaribu lakini nyasa mwenye na mwete kiagere tebansi akakoraki akarara. The only thing I want to ask munga njirenda kwa nige sweri nige songo because whatever I'm live on Citizen. Tariko hiyo. Mnikubalie. Nataka kuchukua huu wakati kama waziri wa vijana ambaye ametumwa kuja hapa na Governor James Ongwae Omariba kuleta rambirambi katika familia ya kijana mwenda zake ambaye alikuwa mchezaji mkuu wa Shabana na timu ya Posta Rangers. Evan Sambaya ametuaga. Alikuwa ni kijana wa nguvu, alikuwa ni kijana alikuwa amejitolea, alikuwa ni kijana mcha Mungu, alikuwa ni kijana alikuwa nambari 1 kule mbele kusaidia hii eneo letu la Bomachoge kusonga mbele. Na alikuwa ni kijana ambaye ameweka ramana ya Kisii kule mbele at the international, at the national level. We came here in large numbers and I want to request na kuone Kisii. Mwaka na arweta mwana ulio Minto Solomon. Nima itenga bantu barega muntu anjire tolero mwana uyo Minto tokore kali corona ya mwita. Kali boy. I don't want them to give us pressure itutufanye hivi na hivi. Tunamaliza tunabantaba ngai tuchite skuru gukora tuli togende nkangora tutuko mulembo muchiyo. Kali boy. Naam. Sasa mimi kama kiongozi kutoka ile eneo la Bomachoge Borabu nataka niombe serikali yetu kuu ikiwemo Posta, maana najua rais wetu wako na nguvu ya kupeana instructions to help this family to move to the next level. Nataka niombe tafadhali, yule kijana wetu alikuwa ni mmoja wale vijana ambao wamepigania hii nchi kwa walimoko yuko na boire walimoko tegera ondebwezi ubwate nia mbaya ondebwezi ubwate biranga liye to this family. I want to say as the young leader, na nimetoa kofia, ukijaribu kuingilia umama mchana upotee na upotee na upotee. Gavana wetu Ongwae alinituma hapa, alinipea ujumbe, na nataka niseme hivi, ule mchango ambao tutafanya hapa ile kidogo na ile ambao tumefanya hapo awali, ikiwezekana tukimaliza Evan Sakizikwa hata kesho utoke uende uyaba Cuban kora kibro ne bitebinga muntu changa kora beku muntu na ningwate mbinungu kugwe na ningwate ese yondeta yukeruche baba Nyasaye bwikora koreki urago konye. I want you to stand, ukuje ule daktari angalie wapate shida ni gani kwa mguu, utibiwe, urudi usaidie wale watoto wetu ambao wamebaki hapa, sio? Kuna daktari koyunga mara bana yuko mwana uyo mino mujire sachi na yunga mara umuntu narurute bumanyi ngana bwate binukiye narurute bumanyi chikenechi kosira ngana bwate strategy. We want to take you through proper medical whatever egero origere was specialized doctor to manyenga mburu irekyo, and we have a Cuban here who deal na plastic surgery and the like. So governor alisema ikiwezekana kesho atoke aende atibiwe. Talibo iboga. Kaso yora chiro chire. Talibo. Yora chiro chire bali bateire Nyasaye abagwatesi bagwe. Now, siasa nzega ke wana Nyasaye te gutuirana. I want to tell you one thing una tomenyete. Yentonkelie kia. Moi una ateba ngayo ni gukiruchi bwende corona tukoba. Maro irondo bwende corona. Abangina lere ne tubedeme. Usibia sara kia. Kumi yangu nika kurusi itoga dinaro muntu gutira. Ngo Nyasaye na ari na itutari boyo. Na tubwate sitina adengo tuturegete kitukora. Ige tugiuka nko basaba. Kera twanje, kera tokonye tusikibusyo. Tugiye kunye kuyane binera. Ubitenga nayo ukiruchi katika nko anu lipo benga bandore buye. Orulia korore buye. Ese onye chate okorira magoso no mwanu mino mutuyu mwanu mintu tutigeiga kwa mochire tokole kekituire busyo. Kali ngo chichwe positioning abono nganayo maite ngabono let's do this kia ngukende kilio. Tuonyeshane njia tusonge mbele, mwenye anapata apate, mwenye hatapata kesho inakuja, si ndio hivyo? Now nimemaliza, nimeleta pesa hapa, tumefanya mchango tangu hapo awali na chito mchango ulingi Kenyaga, the deputy governor alinituma hapa, nikakuja na mchango, nikaleta pesa hapa 10,000 Kenya shillings, nikaleta pesa kutoka familia yangu 5,000 Kenya shillings, so nikaleta 15,000 Kenya shillings. Na leo hivi nimeleta kiwa mito Kenya nileta
Gato kole koranchi. Solomon ya edu. Koranchi. Relax. Moro kiuchimaga mwene litokari. Now. Na achire kuna nacha iga. His Excellency Governor James Ongwae. Na anga chibe sa charity chigocha ko contribute ko konyo mwana minto 20,000 Kenya shillings. Na inche amen today chiane 5,000 Kenya shillings. Noko tigande ga 25,000 Kenya shillings. Kiso eso kubwate si amangana yo mwana yo minto. Ya saya basisema. Mwe kaba. Komo wako. Chenaka na hivi na Thank you very much, Wasili. Thank you for that promise. Family, the promise here. Team nere ya team Shabana Korugusi Duanyolire bank account Umranaranga mu director yonenga yaga ndarege and the director rege where are you Ore ga na bamura bonsi bibani ba team Shabana Korugusi Kibesa kubeka tore account 140,000 Kenya shillings the account yo mwano yo minto tiende kumubwatis oyo ga you can confirm. Thank you very much for that. Sana. Please, can we finish? No. Nobody can talk now. Please. James, verse 127.
Kwaniri Wiruya Asambere tangaro kujono mbati Jono mbati Wega ni kande Reche jono mbati na tene ngero jono MCA Koso tsendera god Reche koma samamonga magoro 2022 Wega ni jeji kura njiraika Reche na siruko imokandwe akashirikikane na abuate Ege bako soma chima si nyinge Reche nende lakini wone na nyore ketabu ngire asebu kukema teba Omongire naro ubuate tongire yemo Lakini akanyemo mokuru akabaraki akanyesesenia Reche naro akigango ndu siri kichia lemia mbili Chiko nyanki ya ano iko nyon robo kongu Reche na kima Moko mwezi rejo mumuromo homo sa homo ke Kamu 2022 jono batu waso atsengere word Mongi wa Yamono sana abamuntu abashimiwa mwabere mukubwa Toro bina sengeche musire family Ono kaburanje Chobo twaere mwatwari obiyama Kuna na abatebi Tugotoko berongori Nanga jwari kana diarari Ya igoro Bona senseye Igotegete kware ani pasta Abapasta baitu baikire Abarayikorwa field Ya South East Kenya field Mwabare baikira iga Kamuranje tuturiye Egere tonyore lingana aside kachinke Egere tonyore kubeke familia se Amawoko yo manene Ono pasta Pastor Masagege, departmental, Pastor Ogembo, departmental, ni wakati wenu, egere mtambulishe turudi baga sobrani. Karibu sana Pastor. Pastor Nyaundi, karibu sana. Karibu, see your time please. Simba ya rari. Ya? Ngende TV ngora nyoranda semutanda. Okay. John Dile. Indo no bogo check ario. Yote ki ase contact na obara. Ngune tata. Sawa, aingo kwa nini? Ya. Sogamba. Ah.
Play by TF Card. Asenge enjoye chinga kichia elire ancha moto ere tokorere family yogo saba onale kuburie family yengi mayobutu moche gocha igase rutware family yengi mayobutu bali mumanyete ketora inchwa se rutware kiana ruarete tokorogo saba na inwe family eri yobutu gocha igona moko banyasa mwabeta abasangire abange aidwa alotelera masikani ya maya asenge charo muntu bw'abantu anchaga toko genda tutige ke asama okanya sai uromo na migoto Italia na dokwana maya pesa onyo monene tago so aseni tu akorire igago tebana gabiko babusa na bolirie family yobutu ne family y'abantu basoborutu bigoga amarore ni bajanga no nyeno yayo kuoga togo sabatata togo twara masikade ga kito sabaire family ye kai ni twakosoroire igo twatigira mangana yo kurandia to sabe family yamo, and I could request for silence as we speak to God. Omanyeta abantu bande bakuba matanga bono matanga tana ko baso ngomu abaremereri yake bali mu akwere mu manyete buluburu ngoko abwa makweri ekara ya ikire to gore de kendi family na ya kwa ba muntu ligwa masikane na lieko babia family yo gutu ne otoko beka samba ko yo monene no kuna bantu yo kwana ngatiga kire to kwana na igoro nere kucha kucha
bali bako bakwani karatiga ko bakwania. Allow us to dedicate this family before God. Enda bana banya sai kuti. Toyo buat ngoli ninga jaga. Ijo. Llamano pasta. Eventualmente nosotros la somos la mano y mi amor. Chiquita ni a Steve. No van a ver tu disco mito. Chitro que chino y ponamos con si todo va a ver. China hacha con un sangue muy. Amata matanga. Mutuale que como. Que no le enganche na matanga. Usted bien va yuri. Bate por ahí como si el enganchar y a ver a solo por ahí. Te ve gente que está mal, no se verá. Que tú quieres comer, tú vas a tener un sí. Que tú quieres gastar tú. Aunque tú tienes familia, la mano de patriarca, que me hago una institución, la mano de la mitad, en el grupo anual, en el cara de tal, la vale, si no aguantande, nada y no aguanto. Y luego si muaca, porque vos sos chilesi. Baba chime asia kana automera no chira como tomera ne que yo corus na forward achie chita como tomera ga que no montar a con 5100. Así que ya basta bacha bange na burri ba basta moete kuru family magega. Asa sabaito te gato ba monto tenenesie this family is mourning. And aba choi kwamba lebi igwa ke gae. Matemi ubisi abana banyasa kuna tora no nyetu akwana bange kuna tori yanda tora konye ebani amaene nya politi na bora beto konya kende kiagera bantu tubwate mechando ebuete etoeta de tintu abanyene na kieka tokote na tigatora sabere family ye nyasa kuna banda babakwana bachigo korege ndi kiagere mechano babwate yawe kenya bibile kakwana na wotole bo sabanga nyasa oliko buya. Thank you so much chibesi china loli la sekene ochitomire chiachire ase rutu tiganya sai momente bisu karate ke garende tiga bona toko tiga igore kwana bona quando vedo via manaso onare bote baiga kato korobo saba engane yemo yokera segetabu ya Samueli engane yemo yoka era segetabu ya Samueli Rongo tebegere ingetabu ya Samueli ya kabere igwaga nkonye tebe ngane ye mongo teba egera ye kwacha oigwe Kenya sa goteba omonto yomo okuru kwa bineri na kore toko mocha aganeiri amenyo mochipo botamero Nyasaye ekera soka kurubo chigo botamero chigo etana na gotara akanyorwa agatimbo rwenda agakwa ekera Daudi akogenda kumurira nakari omuntu wa Somalia Samueli ya kabere onsomere kemuke 33 egera tusabere family egena mogando yokara igwine point ya okene yemeya onsomere baba Samueli ya kabere isato ebibunge 33 oyiwe Samueli gate bigwabere taitwe atamakuru waroro ingikia bete soma to sabe Samueli ya kabere isato ebibunge 33 bitatu na bine bioka igagera baba na baba tegerete baigwe koma na mateba
muruoti akabokwe ume igoro ya Bineri okobora ine na ba Bineri agwane tego kwa kuno monto moriri aya Bineri maboka otasi gosema gora otabe kirchinyanga tare nigo kwa kuno monto goituna bakaya yu naenda abantu bonsi bakaenda komorera engane yigwe ya moyo kaigeye omonto ya Bineri konyo itire omonto iga bise obyo ekeranga machika yu akanyorwa gakwa ono tauti akonenda koreronga aya Bineri magora atasibire maboka atasibire inkyutare kobera asomo chibuo botamero igwo mwana nyasaora ekera makweli agochonya ubotara adonsi ingokuole buno monto muliri ebukwe batebanga never die like a fool omonto mongani akomanya matuko mabetore ebise mwanya sae na kwa akwere mwango karate bilinga like a fool motebi kikyo kama nyele kitole kwa rebesi don't die like a fool dago kubuno monto muliri omonto moyo maini igakwebisa mwanya sai ora Yeremia 49:11 igona akolile muganda ayakora akunefu isaulia lakini monto maini hide yourself in the Lord gora kwe okugora somo nene dutu kuno manaba de igwe kikyaru tukakimumuke bwatere kama nyana basoroire ijaga batige abana abo batabwati abayise karake ngai abana bali ngai bali ngabana bali ngoja kwese ngabana bali ba babanisi agi abantu abande bacha korumo ganda kwa abantu batali na baba ngai tokura akira nyasara abana bagakia yenebo kare chuma mutawa konya abantu bategaleta sitabo gukumia omaita abantu bakunja matanga para obara masekone bintu bya kakita ko rama aberati abana bali kaibari ngayo ya maka ngayo ya mokale manyama sabiki bali mwacha na basandi bebanisi abana babanisi nateneniria ayenko ira nole kabosongo ira nase kwalwangira nase narwa lakini takakora talitangazo lya igoro abana abatigara se litangazo lya igoro ekera God is ever faithful tago tobwekana injenaya kiganya igorore abana nono kwanya barra abana baba yiti bachire lakini teba bana makama na bateba sabana kwana batiga abana ubatabwati abayise kakigwa no moneno okwana kinataka kuwa nayo manya kurwa abana abandi nabarubusia isenaro ngakibona manago teba injeni barende chakabuya batiga abana ubatabwati abayise waba ngochino teba ngatiga abana ubatabwati se banisi toko mendeba nisonde kana eraise kakia batabatali ba batiga abana ubatabwati banisi munaise ero injeni barende bagenda ko bamoyo batiga abana bwisata iyo ngora barende ko bamoyo naboko rukibesa nabara ubako besa te kwa yake no tarubesa no kia tata nyasami nikora moroko bako igabako bamoyo bacha kubwana ne chaterike ko be county babe national akuna bura ikina kige kongo inga kirutu ya hotel na babora ka vai rutu baba kaje kutika kanda matebi rikego rutu
asa abakungu natindekeire omosacha igokwabeire oyomo ore unique karamanya ekero gwasiririe omwancho stress abaringoria abagoteba ng'a igere 100%. Ekero gwasiririe omwancho bandamora amokwere ara osirete omosacha osirete omokungu nomaite egento nkoeresa bone kiabe kebe oyeta bande bakwere twa basacha rutwerega kwerwa nande kerar warranty a condition yo kogoro ere serious aki mo sabaranya sala mabera rende anya stress yo go sirio mosachero wana ngai bakoba ngai no korero mosacha bakoba no jibune bintu bire na tomwachi bese ya muteri ngichi bese mbuya lakini tulate binga igoro bone korege kone guswiri ote ara garende na bintu wake ayo nyabono botagere to tingete endo mochibi omosacha gakunkwa rwarete bono kwa nyega utago tigai baba nyasa urure promise le family nyasa urure sure promise ruto weke kesi kiasa nyasa ana basada batoko kwa abuya agia bangira bakora tori tiganga debe kene abade igane ne venyu twali gitoro kesa bantuma kaotore omusate kiranya rato mokungo to sinyete omusate botamakuru kama no mokungu na tamana abana ochakora abeka rutwararia amaite moto ngai na boli nchekora abapima iga injina kinkwa era tigakone kitirutu no mosacha oro mosacha bwa basacha uratebe kene utanga inererie basta okay nchuda me family yo gutu omuntu akwereirwe ngotwara bako ngato batebe kana yori bawo taka bochongerigwa akintu abasobaira senge njurutu atwalege ntukemende tayiboro kyoborwaire na mororobore ubwaye twabasorera seritane somo motige gaki yali okobweno kogoro piwiya yali mokuna Ligira kwa wana wadanga kinga base ngomo kungu base nili sabari umutumu wao. Akimwari kwa sabange family mubogori te momenta stress ya labo stress yo kwerwa ne yo bodwa ile. Base oge boju. Imo kwanje tobe kenke mwana sama bakanya sae na yego korwa ogendo ake sabu. Otame ko chimwanya sae to kwa buno monto muri. Pastango sabare na inche sabe igoto ko sababere pasta banaba nyasaye bunalieira ya no baby sibinena sebo gimobo mo baby sibinene ekiagara God is faithful and he has promised he will never lie. Pastor bono ko ira tore chinga kecha songo sama walibako ngamba kirango ngo sabatole omonene na ndo mwanchwa motongi bwense na igoro tato Ibrahim Isaac na Jacobo oba kukale na kwa ngo monene ekiara nyasaye tali ole nobo bwine chinguru kunaye twachira sole toko lirangerie lietali yao ekiatoma etenga kiteli kwana gotiga abana bao nebenga kiyobo komu nebenga kiyobororo goba igetange ona tuachire kwa enekeri moyo mintaba nisio butu oralire korwa sobosi bwense twaletire familia tigire nke omongina oyoro morwaire na abana batatu barabake baganetio obo moibori abahikange ona tata tubabaletira sama bakao ne bibilia goteba ngantigera chintakana na baboraka babeko gosemeria sende ona tata we orokia senjera ya bene asoko rwanerere nkeye goika yatenenere abana babatigaire barwanerere asobo ni babwabo baobole mubo isaine nomongina na baiboli bagendete kumie bakorera asembe yabo twasabire
ng'ano baremi abasani n'abahiri asesa bari yo mwali ya Evans ogwanja kwa koleka sabira yonsi oitera sedetre ya Yesu Kristo yoro moboli yetu. Amen. Amoneno itu tata Nyasaye nutu otigaire goeta ni kolero musacho ye kiagire birero byo gusyo mwanji nebinene nare neri ota sokogoro twasabira Nyasaye goisana asekerenchera omoremie asogosiyo mwanchoye naenda soko bwa kweli etalia Yesu lyo kogwenia magwaironsi omugwenie egeraga chinguru amanya kolera abana batigara una gwate bano batira kubakonya babe moyo orukie eira yao asif abana banasomonge amatengi mayobutu twasabiro basesenie bagate amate yatigaira somo lebeno bwanchani nabali bonsi bali chira neriya nababu ata oba inyorie chira cyaba kibe cyekene abasani abayiri babekiro koboko na koro kya masikani amanene kereba nisiararire oba seseni asoku yobo nobo tayare gobo nakuna twasoma se kitabu ya Samuel wono korekera yo mumo ngaini atigaro menyeto muchigo wakamero tabaisa kwa buna bineri akwete buno monto moriri twensi ama na abantu akutokubuna abantu abangaini bagachire gutyo mwaka kale buyamana asemero buri yonsi yakorekire serikali yatolemereri gutwara mukutano utagwene tobebo abara ibeto be serikali bonse waseseni nonde tana koliboti mangana asaniria abagambi baitelieta oboto aruwa na korone bugwaselieta liao kero ya mwaka na tebe mbuyamana kwe urukiria sekere getambo kero oetera aselieta lia Yesu oyoro motori ito amuranga maboko mwezi wakaba pastange familia ye kuna twabuliri omanene abaye bisi ambura kabakane chingwe family rambura akirainu rambura kabakane chinguru Nyasaye bubu yaba meseli obisi bya botambe na inu mwezi asobota ruko kolemeralia Bwana awabariki. Tutaragenda umugenera wikire bona iga utaite kuruge turukia na mana takatumwarigani akwane dingani limo arugetoro nega to gukora pitch committee kiri cyose mwarenge asenge cha matanga yoyo minto ebanis imati committee ni chinyinge cyarenge twabate committee kurweberege twabate committee kenyura committee ya Kenya